mostrarles mi bike check. Traigo un cuadro BG Bikes, el feo P2. Pues está con bastante carrilla. Traigo un asiento Garrett Reynolds, bien. Un tubo pivotal BG Bikes. Traigo un poste Fiend Tomorrow, se me hace B2. La horquilla es la Subrosa Noster de Simone Barraco. Traigo el Bars Shadow Voltus, medida 9. Unos puños Cool Vans que ya están para tirarlos. Traigo un headset Odyssey, no sé qué modelo. Tengo como 3 años con este headset, no sé. Traigo un centro Primo, no sé si es el Powerglide. Traigo un centro Primo, 3 piezas. Traigo unos pedales Primo JJ Palmer, Tria Shadow con guardia. En rin delantero traigo una masa BCD Pro Hood. Traigo un aro Odyssey Hazard y una llanta Odyssey Pat Pro. Y la cadena es la Shadow Supreme. Traigo de rin trasero una masa Fiend Free Coaster, la de Garrett Reynolds. Traigo un aro Odyssey Hazard y traigo pues la misma llanta Odyssey Pat Pro. De PEX traigo 2 Demolition de plástico. Y los de estos, la neta, no sé qué marca sean. Y pues esta sería mi bike check.